Шупашкар ачисене ҫуллахи кану лагерӗсемпе тивӗҫтерес тесе кӑҫал 81 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку иртнӗ ҫулхинчен самай нумайрах. Паян тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем тата лагерьсенче тӑрӑшакансем ачасен канӑвне йӗркелессипе тата сывлӑхне ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Лагерьсем ӗҫлеме пуҫличчен тата 3 уйӑх юлчӗ. Унччен вара путевкӑсем хатӗрлемелле, кану лапамӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле, юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Хула тулашӗнчи лагерьсемсӗр пуҫне кӑҫал 63 шкул ҫумӗнче те кану сменисем йӗркелеме палӑртнӑ. Кванториум технопаркра вара «Квантникул» вӗрентӳ урокӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хула паркӗсем те ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене илӗртӳллӗ вӑйӑсем, мастер-классем тата ҫул ҫӳревсем кӗтеҫҫӗ. Кунта шкул ачисем ҫеҫ мар, ача пахчине ҫӳрекенсем те килме пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче лагерьсем заявкӑсем илме пуҫлаҫҫӗ. «Березка», «Волна» тата «Бригантина» муниципаллӑ лагерьсем пӗрремӗш сменӑна ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна валли хула хыснинчен 10 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа эпир лагерьсенче юсав ӗҫӗсем туса ирттерӗпӗр. Тӗслӗхрен, «Березка» лагерьте бассейна ҫӗнетмелле. Халиччен вӑл хупӑ тӑнӑ. Кайран лагерь тавралӑхне санитари енчен тирпейлеҫҫӗ. Республикӑри 7000 ытла ачана пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва лекнисен йышне кӗртнӗ. Кашни ача ҫумне воспитатель ҫирӗплетнӗ. Шӑпах вӗсем ачана ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче мӗнпе интереслентермеллине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче шӑпӑрлансене чатӑрпа тухса канмалли лагерьсем, кадет шкулӗсем, патриотла воспитани паракан сменӑсем тата ытти те. Вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен лагерьсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Путевкӑсем вара кӑҫал ытларах та пулӗҫ – 6000 яхӑн. Вӗсене апрелӗн 14-мӗшӗнчен сутма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе путевка хакӗсене ҫирӗплетмен. Анчах та Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӗсен хакӗ кӑшт ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Атнер Корсаков.